Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Коргунчуг деп сөс бар-дыр. Коргунчуг деп сөс болза, кандыг коргунчуг деп чүве ады, ынчалза-даа ооң чаңгыс дазылдыг сөстери болза, коргунчуг, коргар, коргуушкун, коргудуушкун, коргудар дээн дыка хөй сөстерниң дазылы болза, ол коргу, коргудар, коргут деп ынчаар илереттинип турар. Ынчаарга кайда-даа коргончуг деп ындыг дазылдыг ындыг сөс тыва дылда чок. Ынчаш коргунчуг деп шын бижиири чугула. Оон ыңай тыва дылдың ам хөй кезиинде ажык үннерниң кадыг чымчаанга чагыртып турар ындыг байдалдар бистиң дылывыстың бодунуң тургустунганындан тура туруп келген. А, ы, о, у деп ажык үннер кадыг, э, и, ө, ү деп ажык үннер чымчак болуп турар. Ынчаарга артынчылар бижиирде-даа азы чамдык сөстерни-даа бижиирде, ол дылдың чайгаар бүткен ажык үннерин сагып чугаалаары шуут уттундуруп турар. Чижээлээрге, дыр, дир, дур, дүр, тыр, тир, тур, түр деп артынчыларны бижиирде, мурнунда турар сөстүң, сөс ажык үнге төнген болза, ол ажык үннүң кадыг чымчаан барымдаалаар. Чижээлээрге, дилги-дир, чамдык улустар дилги-дыр деп каан боор аан. Азы дилги-дур деп каан боор. Шуут кандыг-даа дүрүмге таарышпас, чижээлээрге, далбыгыр, далбыгыр кулактыг-дыр. Далбыгыр-дыр дээр болза, ыр, ырга ыыткыр үнге төнген болза, дыр деп кожумак ыыткыр үн биле эгелээр. Чижээлээрге, элик-тир дээн болза, дүлей үнге төнген болза, артынчы дүлей үн биле тир деп эгелээр. А дилги деп сөстүң иштинде чымчак ажык үннер ийи турар болза, дилги-дир, кандыг-даа дилги-дыр эвес. Ынчангаш бистиң бо чаяаттынган тыва дылывыс, бурунгудан туруп келген тыва дылывыстың бодунуң негелделерин хажытпайн, артынчыларны база шуут шын кылдыр бижиири чугула, шын кылдыр чугаалаары чугула. Чижээлээрге, бис-тир бис дээн болза, бис-тыр бис деп каан боор. Бис-тыр бис суг деп каан боор аан. Ол дээрге кандыг-даа дүрүмге таарышпас дыка улуг хажыдыышкыннар болуп турар. Бистиң дылывыстың шуут-ла дем чоннуң амдыызында ханы эвээш кезии-ле ыйнаан, дылының байдалын кандыг-даа ындыг хамаарылгага албайн, медерел чок кылдыр чугааланып турарында болур аан. Черле ол дылдың бүдүмелиниң бүткениниң аайы-биле ол артынчылар канчаар-даа хажыттынмас ужурлуг. Улус-тур бис, кижилер-тир бис, азы ажык үнге төнген болза, бо кажаа-дыр, азы бо инек-тир дээн хевирлиг. Ону черле шын бижиирин чедип аар болзувусса, чогумчалыг деп бодап турар бис. Оон ыңай ам бис дылывысты мынчаар хойтпактап, шын эвес бижип, шын эвес чугаалап эгелээр болзувусса-ла, тыва дылывыстың бурунгу чараш бүдүжү, байдалы чидип баар. Этке чигир чаап алгаш, чигени-биле дөмей ышкажыл. Этти бис чигирлеп чивес болгай бис. Ынчаш бис чугааланырда база бодамчалыг болур. Чем чиирде канчап бис ону мооң-биле чиир, дуу ону ооң-биле чип болбас дээр-дир бис. Ынчангаштың бүгү тыва чонумга, аныяк өскенге чугаалаксап турар чүүлүм болза, төрээн тыва дылывысты, хайыралыг тыва дылывысты камнап, шын чугаалап, чараш бижип, шупту медерелдиг ажыглап өөрениилиңер. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.